بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай даьхни дуьйцуш дара. Даьхни муха хила, мичахь хила, мичара доккху. Ткъа вай и даьхни хьокъехь, даьхни карахь долуш болчу наха иза дикан тӀехь, нийсонан тӀехь вай накъостий хила деза вовшах, амма вон тӀехь, зуламан тӀехь вай накъостий хила йиш йолуш дац. Цу тӀехь суьйцира вай. И Дала Къуръан чохь вай ослунгахьа, вай правила ю, массо а меттехь вай лелош, وتعاونوا على البر والتقوى аьлла правила ю. То есть дика а долуш долу, хаза долуш долу, Делах кхерар долуш долу хӀуманна тӀехь вовшах гӀоьнча хила аьлла. И гӀоьнча хила дезаш ду вай. Джихад хуьлийла иза, хьад дӀахӀоттар хуьлийла иза, масалан, исполнение хуьлийла иза, масалан, я нехан хьакъ юхадерзадала хуьлийла иза, я догӀучарна далар хуьлийла иза, масалан. И ша мел дика а Дала, Делан Элчано вайга амар дина хӀуманаш ду уьш. И цхьаболчарна, масалан, шаьш юкъе гӀоьртар бац, шаьш политика юкъе гӀоьртар дац, тхан гӀуллакх дац бохуша, цхьаболу нах гена буьйлахь оцу хӀуманах, то есть дика хӀуманах гена ваьлла йиш вац бусулба саг. И цунна тӀехь ду иза, цунна ваджиб ду иза. Цхьадолчу меттехь цунна фарз Ӏайн хила а мега иза, масалан. Хуьлийла иза цхьа редкий болх болуш, лорах кхойкху, Ӏелим саг, башхала яц иза. И цо, хӀан, шена оьшуш дац яра, шена шен гӀуллакх дац кхидерг аьлла, цо иза, масалан, юьстах валахь, иза цунна къа хила, къа хир долуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча цхьадолу меттехь иза фарз Ӏайн долуш хуьлу. Фарз Ӏайн долуш долу хӀума дитича вай ма хаара иза къа ду. А цунаха, я цхьавега ша кхера аьлла, шегахь доьналла дац аьлла, иза ала ца ловша, цхьацца кхидолу хӀуманаш цхьа оправдываться ца деша хуьлу, цунаха бусулба сага иштта хила йиш йолуш вац. Бусулба саг дикан тӀехь, нийсонан тӀехь, цунна тӀе гӀерта везаш ву, и ша тӀе кхайкхича цунна жоп дала дезаш ву иза. А кхин шолгӀа дерг, иза харцо ю. Дала цундела Къуръан чохь изза аят чохь: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», аьлла вайга. И къа долуш долу, нехан хьакъ тӀе кховдар долуш долу хӀуманна хуьлийла иза, я зулам хуьлийла иза, цу хӀуманна тӀехь вовшах накъостий ма хила аьлла вайга. То есть, хьайна иза даже гуш велахь сацо везаш ву хьо иза. Не то, что накъост цунна хилархьама. И цунаха, я, масалан, цхьа хьарам цӀий ду, масалан, цӀий Ӏанийна, хьайн авторитетан тӀехула и цӀий Ӏанадича, иза юха ца дерзадойту къа нахе, масалан. То есть зулам ду къа деш дерг. Я, масалан, цхьа лачкъийна долу ахча юха ца дерзадо ахь. Я башхала яц, муьлхха зулам долуш долу хӀуманна тӀехь хьо накъост хила йиш йолуш вац, тем более хьайн цхьа муха олу цунаха, нахана юкъахь йолуш йолу меттиг царний пользоваться деш, я хьайн даржан царний накъост лоцуш ахь хӀума леладахь, иза даккхийча зулам ду. Цунаха хьо пачхьалкх юкъахь валахь, даже, масалан, хьуна вай элира хьалха, цхьа ахча карадена, иза хьенан ду ца хаьа хьуна, я хьоьгахь, масалан, цхьа зуламанца хьадаьккхина долу ахча ду, и ахча Ӏеламнаха массо а мазхӀабехь а, дукхахболу Малики, Абу Хьанифа, ШафиӀи, Ахьмади мазхӀабехь а, и ахча то есть мискачу нахана дӀадерзо дезаш ду иза. Даже зуламанца хьадаьккхина цхьа ахча ду, тоба дикъа ахь. Ткъа мича дахьа деза ахь и ахча? Иза бусулбачу нахана, я нахана пайдехь долуш долу хӀуманна тӀе дӀахьажо деза иза. И цунах избавиться дан дезаш ву бусулба саг. Цо ша зуламанца даьккхина хуьлийла иза, я, масалан, пачхьалкхана карадена цхьа ахча, вай хьалха элира иза, дан вала да воцуш долу ахча иза казна чу дӀа а дахийтина, бусулбачу нахана пайдехь долчу дӀадерзо дезаш ду иза. И цунаха шега далачу агӀора ша пачхьалкх юкъахь валахь, шен керахь хӀума далахь, нахана пайда хуьлу аьлча, къоман пайда хуьлучу долу хӀуманна тӀехь къахьега дезаш ву бусулба саг. ТӀаккха и цунаха Дала вайн хӀоттийна амар ду Къуръан чохь: «فاتقوا الله ما استطعتم», аьлла. И сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, шайга, шаьш Делах кхера лачу агӀор Делах кхерийла шу. И вайга вайн Дала тӀедиллина дац вайга ца далаш дерг. Вайга далашниг де боху вайга. Цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, иза ша шуьга цхьа амар динчул тӀаьхьа шайга далачу агӀор иза кхочушдойла аьш аьлла. И цунаха вайна далачу агӀор аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхина иза, вайга далахь, ца далахь де ца боху вайга. Вайга далачу агӀор ичхьани вай дойла, цунаха вайна Вай ницкъ ца кхочуш долу хӀума вайна тӀедиллина дац. Амма вайга ницкъ кхочуш дерг, вайга барт балаш долу хӀума, вайга дӀакхачалаш долу хӀума вай дӀакхачо дезаш ду. Вай мел дерг Ӏаддита йиш яц, цунах, Ӏеламнаха олу-кх, мел дерг а хьоьга хьаэцалаш дацахь, то есть хьайн эца ма-деззара хьоьга хӀума хьаэцалаш дацахь, мел дерг Ӏаддита бакъо яц олий. Цундела хьоьга ма-деззара и дан ца лахь, я хила ма-деззара хьоьга иза ца далахь а, амма мел дерг вай Ӏаддита йиш йолуш дац, и мел долу гӀуллакх Ӏаддита йиш йолуш дац. ХӀан тахана вай муха кхуллур ю пачхьалкх, муха хир ду вай, хӀун аьтту хир бу, вайга хӀун далар ду, вай пхи саг бен вац, цхьаннех дац аьлла, оцу пхи саг тӀера дӀадолаш ду иза. Делан элча цхьамма цхьанний тӀера дӀадолийна иза. И цунах бусулба сага позитивно хила веш ву иза. ТӀаккха и цхьа пессимист иза хилахь, цуьнга никогда в жизни цуьнга цхьа хӀума далар дац, я пессимист вайн юкъахь хилахь, цаьрга, цара вай а буьтур бац хӀума дан, я цара шаьш а дийр дац, цкъа а дина меттиг яц. Цундела иштта болу нах Делан элчанна гена бохуш луш дац, шен цхьа гӀазоте хьаоьцуш ца хилла иштта болу нах. И цунах вай цхьанна, вай уггар чӀогӀа лардала дезаш долу хӀума, пачхьалкхан царна доьзна долу хӀуманна тӀехь, иза зуламанах лардалар ду. Зуламанах вай ларлуш мел ду, сийлахь волу АллахӀ Дала шен гӀо вайцарна хилийтур ду. Вай пачхьалкх лаьттар ю иза, мел гӀийла хилахь иза, мел жима хилахь, амма лаьттар ю иза. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха олу-кх, бакъонна тӀехь йолуш йолу пачхьалкх Дала латтайо, иза керста елахь аьлла. Амма харцонна тӀехь йолуш йолу пачхьалкх Дала хӀаллакйо, иза бусулба елахь олий. Цундела харцонна тӀехь лаьтташ долу хӀума гена гӀур дац иза. Мел латта мега иза, латтам, латта ма леттаний, харцо йолуш цхьа йолу пачхьалкхаш Дала зуьйш уьш, кхин а чӀогӀа кӀорга беш уьш Дала шайн зуламан чохь битина и нах. Амма царна моьтту шаьш, ша Далла дукха безаш шаьш бисина бу, хӀан-хӀа. Уьш Дала кхин а кӀорга баха шайн зуламан тӀехь, шайн зуламан чохь, царна чӀогӀа кхин а бекхам хир болчу агӀор Дала буьтуш бу уьш цундела. Амма нийсо лелош йолу меттиг, нийсо лелош йолу меттиг Дала латтош ю. И цунах тахана, масалан, вайна хӀинца даже цхьа сагин тӀе цхьа хӀума тӀе оттаделча, и хӀинца, масалан, ши хӀума ду-кх хьуна хьалха. Яра а дан йиш ю хьан, яра а дан йиш ю. Маслахьат ду ши. Амма цигахь хоржуш хенахь муьлха дерг харжа деза? Доккхо долуш долу маслахьат хоржу ахь, масалан, жимох дерг Ӏадда дуьтий. Иштта, масалан, ши хӀума ду, зулам ду цхьаъ, важа кхин чӀогӀа ду. И кӀезго дерг хоржу ахь, зулам далехь а, я, масалан, вон хӀума иза далехь а, кӀезго дерг хоржу ахь, масалан, цу шиннех цхьаъ ца хержахь, ца волахь. И цунах, масалан, цхьаъ ши, масалан, даржехь ву, и, масалан, тахана цхьа, масалан, хӀинца со Ӏелам саг ву аьлла, со лоруш ву-кх, масалан, паччахь ву, я оцу вайн юьртдас, масалан. Оцу юьртдаса зуламанна оцу нахана тӀе налог йожийна-кх, масалан, боху вай. Ткъа и налог йожийча, и нах дӀадала дезаш бу уьш, илла а билла. Сан вес ю цунна хьалха, масалан. И цо, и ас сайн, масалан, я со цу юкъе ца гӀуш Ӏад Ӏа со, цхьа выбор иза ю. ШолгӀа выбор сайн ма хуьлу цу юкъе гӀуьртина царна, оцу юьртан тӀера и налог кӀезга йиш ю сан, дӀаяккха ца ло соьга иза. Зулам ма ду, иза зулам ду, важа а зулам ду. Ас Ӏаддитича зулам доккхо дуй цунах, доккхо ду. Амма со цу юкъе гӀуьртина, масалан, сайн бевзаш болу нах, кхиберг тайпана нах хьалтӀе озийна, ас оцу накъостега къамел до я, масалан, лахайойта-кх ас, масалан, хӀоранна 1000 рублей дала дийчиг, 100 рублей далуьйту-кх ас, масалан. Минимизировать йо-кх ас иза. И иштта долу хӀума хьайна хьалха тӀе оттаделча, масалан, со, хӀинца, масалан, сай йолуш йолу положение царний, со цу юкъе гӀуьртина, иза лахдайта дезаш ву. Иза муьлххачу хьолехь хила йиш йолуш ду иза. То есть муьлхха сферехь хила йиш йолуш ду иза, муьлхха Ӏамал тӀехь хила йиш йолуш ду иза. Вай далош дерг масал ду, мелла а дикох кхийди. Цундела аса юкъе гӀуртий, даже и налог хьарам йолушшехь, юкъе гӀуртий, ас лахайойта-кх ас нахана тӀера. И царна тӀера бала, боккха бала дӀаайбо ас. Но и дӀа ца баккхало соьга. ДӀа ца баккхало соьга аьлла, сан цу юкъе ца гӀурча, Ӏий бакъо яц сан. Цунаха иштта долу хӀума Ӏелимнаха хьахдина. Иза цунаха, иза шин зуламаха доккхох дерг юхатохар олу цунах. Иштта иза бусулба сагана хаа дезаш ду, шега далаш дерг дан дезаш ву-кх иза, то есть даже оцу хьолехь а шега далаш дерг дан дезаш ву иза. ТӀаккха и Далла гергахь иза мухьсин хир ву и саг, мухьсин хир ву олу Ӏелимнаха. То есть и благородный саг хир ву иза, цо деш дерг Далла дукха дезаш Ӏамал хир ю. ХӀунда аьлча иза полностью юха ца тохахь, шега ма-хуьллу Делан Элчано шега ма-алларе къахьоьгуш воллуш ву иза. И цунаха иза муьлххачу хьолехь хила йиш йолуш ду шуна иза. ТӀаккха Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха, Ибн Таймийяс окху жайни тӀехь хьахдинарг хӀун ду, и даьхни вай дийцича, цу тӀехь долуш долу аманат дийцар вай, иза хьакъ доцуш хьа ца луш хилахь, цуьнгара хьамо даккха а дийцар вай. ТӀаккха закаташ, масалан, уьш муьлха хьанна догӀу а дийцар вай, яра фай уьйчу вара вай хӀинццалца, то есть, оцу керстагара хьадехкина долу даьхни тӀера хьадогӀуш дара-кх вай. И цул тӀаьхьа Ибн Таймийяс хьахдо, и мичахь хьан дӀадерзо меттиг шу, и пачхьалкха, и цхьа керахь хилча, хьо министр финансов хьо хилча, и дӀадерзо меттигаш юьйцу-кх цо цул тӀаьхьа. То есть именно куда направить эти деньги. И что сделать сначала. И уьш дуьйцучу хенахь, масалан, мича дӀахьажо деза, и дуьйцучу хенахь Ӏеламнаха олу, масалан, хьо пачхьалкх хилча, хьоьгахь пачхьалкх хилча, хӀун дан деза? И бусулбачу нахана, вай къоманна уггар чӀогӀа оьшуш долу хӀума хьалха даккха деза боху цара. ТӀаккха иза хӀун хуьлийла иза, то есть общий нахана касаться деш хӀума хуьлийла иза, я, масалан, цхьа группа хуьлийла иза, определённый хьалха яккха езаш, церан хьашт чӀогӀа долуш кхечерачул а башхалла яц. Масалан, цара далош дерг хӀун ду? Масалан, муджахӀидаш хьалха баха беза олу цара. МуджахӀидин гӀо хьалха даккха деза олу цара. То есть, хӀинца, масалан, закаташ ду вайгахь, я фай ю вайгахь хьаеккхина. Мича хьажа вай иза первый? Первый хьанна тӀехьовсу вай? Вайна уггар чӀогӀа оьшуш дерг хӀун ду, масалан, ницкъ бу. Ницкъ сенца лаьтташ бу, муджахӀидаш лаьтташ бу. Цара вай пачхьалкх ларъеш ю, расширять еш ю. Цундела цара, масалан, уьш хьалха баха беза олу. Иза иджтихӀадиг хьаьжжина ду иза, масалан, положениега хьаьжжина, иджтихӀадиг хьаьжжина, иза цхьа правило йолуш хӀума дац иза. Но вай правило хӀун ю? ЧӀогӀа пайда берг хьалха даккха дезаш хилар ду вай. Тахана, масалан, информационный хьалха даккха деза вай информационный. Вай, масалан, вайгахь тӀаккха территория яц, цхьа хӀума дац. Тахана, масалан, информационный тӀом хьалха баккха безаш буй вай? ТӀаккха, значит, туда больше надо направить. И цунаха вай хьовса, и уггар хьалха чӀогӀа хьакъ долуш болу нах милаш бу, и даьхни догӀуш болу нах. ТӀаккха вай хьовсучу хенахь, личный пользиг хьовсу вай, общий пользиг хьовсу вай. И общий польза хьалха йоккху вай личный пользел а. Масалан, ахь цхьана миска стагана делча, цунна шена, масалан, цо шен квартира оьцу, кхидерг до, кхидерг до, масалан, боху вай. ТӀаккха иза до ахь, я, масалан, меттехь цхьа и информационный тӀом кечбо ахь, цхьа гӀазот кечдо ахь, я, масалан, дегӀаца цхьаьна деш долу гӀазот кечдо ахь. То есть ахьа нахана массарах хьакхалуш долу хӀума хьалха доккху ахь. Иштта башхалла а яц, масалан, царна юкъе богӀун боху цо, царна юкъе богӀун нахана, масалан, юьрташ или области шина тӀегӀиттина бу губернаторш богӀун цу юкъе уггар хьалха. То есть царна догӀуш долу хьакъ дӀадалар, хӀунда аьлча церан роль йоккха ю. Царна уьш ахьа, масалан, дика леладича, цара шайн аманат дика кхочушдича, уьш къоман царна болх беш нах ма бай уьш. И цунаха, и нах латтабара, масалан, я царна гӀо латтар уггар хьалха, я, масалан, къодийш хуьлийла уьш, масалан, къеданчаш хуьлийла уьш, нахана юкъахь хьукам деш, я Ӏелим нах хуьлийла уьш, масалан, я и ахча лардеш, масалан, министерство чохь болх беш, то есть уьш надёжно хилийтархьама, уггар хьалха, то есть нахана пайдехь болуш болчу нахана и даьхни латтар, чтобы они не отвлекались, чтобы они не занимались другой работой, ахьа, хьайн ма-хуьллу, оцу нахана гӀо до ахьа, то есть уьш обеспечить бо ахь, масалан, хьан цхьа Ӏелим саг ву, я хьан, масалан, цхьа имам мечети ву хьан, масалан. И имам ма кхечанхьа вогӀу, он цуьнга цхьа подработкаш ца яйта, чтобы он мог проживать, цунна цхьа хӀума хӀотто ахьа, и цо шен болх дика бийр болуш. Хьехам кечбийр бу цо хӀора ламаз дина ма ваьлла, масалан, я шен рузбан дийна дика кечам бийр бу цо, и ша волчу меттехь дика къа хьоьгур ду цо. Цундела и хӀора сагана, то есть и цхьа муха оцунах къоман царний, цхьа именно состыковка йолуш йолу профессияш царна тӀехь акцент чӀогӀа еза олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цу тӀера дӀадолалуш ду иза. Цул тӀаьхьа, масалан, наха царний, масалан, нахана герз эцар, я герз латтар, я, масалан, вооружение чӀагӀъяр, я, масалан, некъаш тодар, я хи диллар, я тӀайш дар, масалан, царна юкъера, хьайн, масалан, расса меттехь вай хьалха хьахдира иза, меттехь цхьа тӀай дац, и тӀай я чӀогӀа оьшуш ду-кх иза тахана, масалан, и тӀай дича, 100 километр сократить йина цу нахана вайна а, масалан, пачхьалкх хьокъехь долуш долу гӀуллакхана чӀогӀа оьшур ду, иштта долуш меттиг хьалха а доккхий, хьовса а хьовсий, изучить до я, иштта хӀума хьалха даккхара хьикматехь ду олу Ӏеламнаха. Цунаха иза Ӏеламнаха хьахдина, и вайя Ӏумар бин Хаттабас олуш хилла, радияллаху Ӏанху: «ليس أحد أحق بهذا المال من أحد». Цхьа а саг чӀогӀа хьакъ долуш вац шуна окху даьхни, окху даьхнин чӀогӀа хьакъ долуш вац шуна. Цунах Ӏумарс хӀун аьлла, массо а цхьатерра ву шуна аьлла окху даьхни хьокъехь, то есть вай пачхьалкх чохь долуш долу даьхни хьокъехь. ТӀаккха, амма Ӏумарс бекъна уьш, бекъна уьш, и чӀогӀа хьакъ долу нах. ХӀун аьлла цо? И, масалан, Ӏелим нах, я, масалан, цхьа нахана юкъа дош лелаш болу нах, пачхьалкхана дукхох пайда бахьаш болу нах, царна мелла а дукхох дала деза шуна аьлла Ӏумарс. То есть Ӏумаран политика чӀогӀа хилла, Ӏумар кхеташ хилла цу динах. И нахана чӀогӀа пайда мелла бу Ӏумарс цунна чӀогӀа акцент еш хилла. ТӀаккха, я окху пачхьалкхана дукха пайда бийнарш, масалан, хуьлийла иза финансовый пайда, хуьлийла иза, масалан, хӀинца цхьа Халид санна цхьа кӀант ву, оцу Халидо, масалан, миллионами, миллиардами ахча чу дахьаш пачхьалкхана, масалан. Оцу кӀантана чӀогӀа внимание еш хилла, масалан, пачхьалкхехь. Иза кхин а цу чӀогӀа болх бийр болуш, цунна кхин а чӀогӀа болх бан дог догӀур долуш, иза даже Делан дуьхьа лелаш хилча а, цо даже дуьхьал ваьлла хьаоьцуш ца хилча а, цунна, то есть джихад хьокъехь иза ду, масалан. И оцу нахана, то есть вай пачхьалкха оцунах тидам беш хилла оцу хӀуманшна. Иза бе баш хилла, мел цхьатерра ву, ахь миллион саг вийнехь, ахь цхьа саг вийнехь, цхьатерра ву бохуш, и хӀуманаш лелош ца хилла. И цо билгал дина, цхьа дукхох хьакъ долуш вац шуна ахчана аьлла. Амма вайна, вай иджтихӀад царний, масалан, чӀогӀа оьшуш волу сага, цунна гӀо дар, цу тӀехь цхьа а проблема хеташ ца хилла цунна. То есть цо дуьйцуш дерг Ӏедал ахча ду цо дуьйцуш дерг. И Ӏедал, например, тахана хьан цхьа къоди ву-кх хьан, например. Къоди ву нахана юкъахь хьукам деш лелаш волуш. ТӀаккха иза цхьанна хӀумане хьашт ца хуьлуьйту ахь. Цунна цӀено дацахь, цӀено до ахь, цунна машен яцахь, машен оьцу ахь цунна. То есть нахана ца деш дерг ма ду ахь цунна деш дерг. ХӀунда ду ахь цунна деш дерг? Цунна и дагадогӀур доцуш, оцу тӀехь взятка эца цунна дагадогӀур доцуш, цунна зарплата дика дерг хӀотто ахь, цунна машен дика йо ахь, цӀено дика дерг до ахь цунна, ты не жалеешь на это, хӀунда аьлча хьуна и саг оьшуш ву, иза галвалахь нахана юкъахь долуш долу мел дом галдаьлла. И цунах и кхоъ а ца деш, оцу сагана дӀахоьцу ахь. И иштта Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, и нахана юкъахь политика лелош хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, ер дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа я мел дика хьан дӀанисло хьан, цул тӀаьхьа нехан хьашташ хьожа хьо. То есть пособиш хуьлийла ахь гӀиттош дерш, инвалидный хуьлийла ахь гӀоттош дерг, пенси хуьлийла ахь гӀоттош дерг. То есть цунна оцу хӀуманашка хьажа хьо, рассмотреть деш, мел необходимость ю, мел дича, хӀун оьшу нахана. ТӀаккха я, масалан, цхьа определённая помощь хӀоттайо ахь цхьа долу хӀуманаш тӀехь. Масалан, зуда яьлла луучунна зуда яьлла, иза Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз лелош хилла, масалан, зуда яьлла луучунна зуда яьлла гӀо деш хилла. И цӀено дан луучунна цӀено деш, гӀо деш хилла и так далее. То есть хӀоранна ши отдел хилла цунна оцу хӀуманашна, до того чӀогӀа развить йина цара и политика, то есть и экономика, иштта болх беш хилла цара. ТӀаккха цунах и имама хьажа везаш ву, то есть и оцу хӀуманна тӀе тӀехвала йиш йолуш вац олу иза Ӏеламчу наха. Шена цхьаъ дукха везар аьлла, цунна дукха ахча луш, короче, йоккхун, яра, короче, вай дика накъост ву, вай хьайнех ку аьлла, хьакъ доцуш долу цунна сом дӀадала йиш йолуш вац иза. ХӀунда аьлча оцу сомах цо жоп лур долуш ду. Амма оьшучехьа, масалан, ваха а воьди, вай, масалан, турист привлекать бича, вайна реклама хир ю, хьайнех хир ю, туризм хир ю, вай ахча тӀедахьар ду олий, масалан, хӀо цо певциш барк бо цо, масалан, я КВНщикаш барк бо цо, я, масалан, колдуниш барк бо цо цхьа. Башхалла яц иза, хӀуъа муьлххачу хӀуманна тӀе ала йиш йолуш ду иза. И иштта хӀуманна тӀе иза хьажа йиш йолуш вац и ахча. Цунна шена даже дуьненан хьокъехь мел чӀогӀа пайда бу аьлла хетахь а, амма Далла герга иза нийса хуьлуш ца хилахь а, иза и доза хадо йиш йолуш вац иза. ТӀаккха, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керста нахана делла меттигаш ю, делла меттигаш ю. Масалан, и дегнаш оьцуш церан, вай хьалха дийцира, иза дегнаш оьцуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дала магийна а ю, дала мегаш хилар гойтуш, и цо делла меттигаш а ю. ХӀунда аьлча, и хьожуш хилла иза. И ер саг, масалан, цхьа определённый саг ву, вай дукха дезаш ву иза, вай царна цхьа мостагӀалла долуш вац иза, масалан, вай уже ницкъ гучубала болуш, хьан тӀегӀерта волавелла-кх и, масалан. Оцу саго, башхалла яц иза, миллиардер хуьлийла иза, я, масалан, цхьа политик хуьлийла, башхалла яц иза. Оцу саго иман диллахь, масалан, хӀинца даже вайна бевзаш болу нахана юкъа хьаьжча масал далда, и шу-кх вай любойчун царна. Бусулба, аслунгахь бусулба болуш хуьлийла иза, я керста волуш хуьлийла иза, масалан, даже Россияхь бу-кх иштта нах, цӀераш ца яхча. И цунах вайн массарна дага боху уьш, масалан, иштта хьаха ма динехь. Делахь бусулба волехь ма пайда бан мегар оха саго аьлла. Иштта волу сага иза, масалан, цунна иза тӀе а озийна, цунна ахча дала, цунна гӀо дан, масалан, цунна цхьа машена оьцу ахь, я цхьа цӀено до ахь цунна, масалан. ДӀахьаьжча, дукха ахча а ду иза, но цунах пайда чӀогӀа бу-кх иза. Хьо тӀебогӀуш болу гӀуллакх хуьлахь, хьан иджтихӀад ду иза. ГӀуллакх хуьлахь, гӀуллакх хуьлу цунах, ца хилахь, Делан Элчано шен иджтихӀад деш, дӀаделла-кх иза. И цунах Делан Элчано дӀаделла болу нах дуккха а бу уьш бийцича, Акъраъ бохуш верг ву, цхьа Ӏуяйна ибн Хьисн бохуш верг ву, тӀаккха Зайдул Хайл бохуш верг ву, Ӏалкъама бохуш верг ву, тӀаккха къурайшичех, масалан, Сафван ибн Умайя ву, Ӏикримат ву, Абу Суфьян ву, Мекки тӀехь хилла волу. Уьш оцу нахана цо, масалан, шен йистехь болуш болу нах Ӏадда а буьйцуш, оцу нахана инзаре дукха даьхни делла-кх цо, догӀу шен Хьунайнехь кердеанчу хенахь, кхечанхьа кердеанчу хенахь, нах цецбуьйжу, нах реза боцуш. ТӀаккха уьш, вай дуьйцур ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и политика, вай массо а хӀуманна тӀехь вай хьоьжуш, Делан Элча инзаре дика масал карадо вай муьлхха хӀуманна тӀехь. И цунах тахана и дин девзаш хилча хьуна, ма-дарра Делан Элчан суннат хьуна девзаш хилча, ахьа уже нийса ког боккхур бу. Муьлхха даьхни тӀехь хуьлийла иза, муьлхха политик царна хьахалаш долу хӀума Делан Элчан гара хьо масал хьуна илла-билла карор ду муьлхха хӀуманна тӀехь. И цунах Делан Ӏеламчу наха олу-кх сират юьйцучу хенахь, Делан Элчанна тӀе ца Ӏотталаш хьал дисна дан а дац аьлла. Къематде де даллалца Делан Элчано лелийна долу хӀума, иза хила дезаш ду, иза нахана тӀе Ӏоттал дезаш ду, я Дала Къуръан чу хьахдина хир ду иза, я Делан Элчан суннатехь хьахдина хир ду. Даже хьовсийша боху цара, Ӏеламчу наха олу, Делан Элчанна тӀе ца Ӏотталаш хьал дисна а дац олу цара. То есть личный даже, личный жизниг хьаьжча. Цунна, масалан, цара олу, зуда елла цунна, йоӀ елла цунна, кӀант велла цунна, нана елла цунна, да велла цунна, уьш дӀабоьхкина цо, тӀаккха бобер хилла иза, болх бина цо, тӀаккха массо а тайпа адаман тӀе, то есть нехан попечение кӀелахь хилла иза, нехан зудчо вакхийна иза, шен нанас вакхийна. Массо а тайпа муьлхха адаман тӀе Ӏоттал йиш йолуш долу хьал хьаьжча, Делан Элчанна тӀе Ӏоттаделла боху иза. ХӀунда аьлча Делан хьикмат ду иза, Делан хьикмат ду иза, и цунна тӀе Ӏотталар, хӀунда аьлча къематде де даллалца вайна хьадеана дин ду яра. И динна массарна оьшур ду хууш Дала, и мел долу хьал тӀе Ӏоттаделла боху Делан Элчанна. Я дӀа ойла йича, Дела, яра хиллийтехь цунна, яра лайнийтехь цо аьлча, Делан Элчанна лайна карадо хьуна иза. ТӀаккха балха хьокъехь хуьлийла иза, дахар хьокъехь хуьлийла иза, гергарчийн хьокъехь хуьлийла иза, къелла хуьлийла иза, ахча хуьлийла иза, даьхни хуьлийла иза, цӀенош хуьлийла, муьлхха хӀуманна тӀехь хьаьжча, Делан Элчанна тӀе Ӏоттаделла карадо хьуна иза. Цунах Дала шен хьикмат царний кхоччуш хьадеана вайна дин. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, иншааллахӀ, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керстанахана дина долу гӀо а дуьйцуш, цо иза царна юкъа дӀасадекъар дуьйцуш, цунна хьадис хьалха хӀума дийр ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.